Аша шу нах вас ша цхьаьна аша беш болу и боху нах дукха болчарна хаа а хаьа, тӀаккха чӀогӀа дог йовха а бу. ТӀум ца хуьлу агӀо иза еш, хӀо динан низаман тӀе а тийсаш, Дала тӀе бохбина, и боху, и герз чӀогӀа деза хеташ ву со, тахана хьекъал цхьаъ ду иза, Ахьмад, Дела реза хила. Аша тӀехь къахьегарна, Дела реза, тахана аша и динарг ду хьуна. Цунах суна-м чӀогӀа даган зимаш тхьаъ бу, хӀунда боху аьлча, иштта и заьӀна дӀатийса езаш ма ю цаьрца. 2000 шолгӀа шарахь цигара президент цигара, вот так вот. 2000 шолгӀа шарахь. Мы готовы отказаться от методов вооружённой борьбы и вести политическими методами, бороться за свою свободу, независимость, за право народа чеченцев на самоопределение. И он останется, тахана мы, в принципе, уже отказались от методов вооружённой борьбы. Деоккупация Чеченской Республики произойдёт в соответствии с принципами и нормами международного права, именно политическими методами. И договор. И договор. Вай оцу тӀехь хьадахка езаш. Да. Договор. Да. И дукха. Иншаллах, Дала мукъ лахь, вай иза и хӀума вай хьалха яьккхина ду. Оцу хӀуманна тӀехь иштта Ӏамабар дакъа болх. Дала эр ду, къахьоьгуш ду, Дала мукъ лахь, иншаллах. Суна чӀогӀа там хилла. ХӀунда и хьалха даьккхина. Кегийчаьрга боху, дешар. И болх буй, оцу балха тӀехь къахьегар дац. ТӀом ца хуьлу агӀо лохуш, вай тӀемаш бина хӀу. Вай тӀемаш бина, вай тӀем туху. Дуьненна хаа хаьа. Къамел дац. ХӀинца хӀунда вай кегийнаш, массо а, и шадерг и оцу тайпана. ХӀунда вайгахь бакъо ма ю, вай харцо хӀума ма ца бахьа. Къаста хьан, хӀинца чу белго кехаш дац. Вай дуьхьал ца бахьа, къасто вовшах тохахьара. Нагахь тхо бехке делахь, бехке ду алахьара, я уьш бехке делахь, бехке ду алахьара. ХӀокху 400 шарахь жиммал долу хӀара къам бакъдерг ала деза, амма маршо юй, и ца хилча, вайн дахар, маршо юьтур йолуш яц, хӀунда и бакъо ю вайн. Иншаллах. Дала вай веза хьан Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. Эс тӀехь дина ван жин, суна-м хазахетий хьуна, хьан циге гӀур ву аьлча, иштта ойланера да, муха доьзна ду те, хӀун хир ду аьлча. Дала реза хилла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. Велислав, если вы хотите с ним поговорить отдельно, ну, минут 5, не больше у нас, потому что мы можем опоздать. Какие сейчас самые актуальные вопросы чеченской диаспоры, молодёжи по Западной Европе? Актуальные вопросы — это, во-первых, соблюдение всех норм и принципов тех государств, которые нас в такие тяжёлые дни приняли, приютили и помогают. Вот это самое главное. Наш совет старейшин вот к этому идёт. И второе. Ну, не забывать свою родину, свой язык, свои обычаи человеческие и традиции. И чтобы учились наши дети, чтобы приносили положительное и в тех государствах, чтобы они работали, и в тех государствах, которые их приняли, чтобы соблюдали все законы, которые в этих государствах европейских, в которых они живут. Вот это самые главные проблемы нашего, ну, общественной нашей организации. Ну, и мы много крови пролили, многих людей, многих наших ребят погибло, начиная с шейха Мансура по сегодняшний день. Мы будем добиваться без войны, опираясь на международное право, добиваться нашей свободы и деоккупации нашей Чеченской Республики Ичкерия. Вот это тоже у нас самое больное. Всё, пожалуйста. Мы в любом случае работаем в взаимодействии со всеми общественными организациями. Конечно, Совет старейшин играет огромную роль в жизни и нашей диаспоры, молодёжи. Те программы, которые они реализовывают, направлены на сохранение своей идентичности, сохранение культуры, традиции, сохранение языка. Это очень важные вопросы, очень, очень, главное, они необходимы. И поэтому, не увязываясь с какими-то политическими нашими проблемами, которые существуют как между Россией и Чечнёй, и также проблемы политические, которые существуют из-за чеченских проблем, из-за чеченского вопроса у России с оставшимся миром, мы всё это учитываем и пытаемся влиять на ситуацию через общественные организации. И в то же время мы, конечно, работаем и взаимодействуем по всем основным вопросам. Я, пользуясь случаем, хочу лично поблагодарить Ахмеда Дахуда, он президент Ассамблеи чеченцев в Европе, он же является президентом или старейшим, руководителем Совета старейшин. И их работа, работа этого совета, она очень, очень серьёзно нам помогает в нашей работе, уже в политической работе. Можно я скажу? Не сказав это, я не могу. Мы от имени Совета старейшин благодарим те все государства и народы, которые живут в этих государствах. Как трудную минуту они приняли чеченцев и помогают им. Пока один чеченец будет жив, это мы никогда не забудем. Мы благодарны за эту помощь. Ярослав, спасибо большое. Нам сейчас надо ехать. Спасибо. Всего доброго. Всего доброго.